Ya, katik potongan. Aku katik jugo. Yan. Hei. Ado potongan aku, Yan. Katik. Ai, mano, Yan? Ini gaji aku langsung kreditan ini. Lah lunas. Lah lunas galo. Ado, Yan. Kau apo potongan? Aku katik, Yan. Jadilah, Yan, untuk beli batu akik, Yan. Iyo. Banyak nian, Cek. Biaso, gajian ini. Ngapo kau manggung-manggung ngentuk-ngentuk ke di dinding? Keno SP, Cek. Ah, kau. 100. Sudah, pinjam ini, eh. 100 lagi lah. Nak ngapo, Cek? Alah, banyak kau, ya dah. Gek balik ye, dua kali lipat. Sebulan tapi, Cek. Noh, noh, noh. Lah, ngapo dah potong duit aku? Nah, gawat tu Leni ni. Lah janji samo rumah nak beli baju baru dio. Apo ni, kau ni ribut nian. Aduh, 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 ya Allah, nak mano ni mikir dio ni. Duit katik lagi, dompet dah kosong. Ngapo ni? Ngapo ni, ribut bae kau ni. Duit aku dah tepotong oleh Leni, Leni dah balik. Aduh. Ah, kau tu ado utang, Husni. Bukan soal utang, oh. Tepotong duit aku ni. Men dak tu kau tu kasbon samo Leni. Oh, dak pernah kasbon, aku gaji aku utuh nah. Ah, salah. Masalahnyo ni, bukannyo ado utang, ado kasbon aku ni. Cuma duit gaji aku ni tepotong. Alias tegunting. Tepok jidat tak ini aku, aduh. Aduh. Rugi.